Nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon! Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon! Banwan! Bangon! Banwan! Bangon! Banwan! Aksyon! Todo aksyon! Mga tugang, good morning sa Sendo Kabos. I-suggest kita ngunyan na partner. Ay, lalo technical kay Mananta Ferdinand Losada. Kami po ang Sendo mga lingkod. Maray na aga po mga tugang. Ako po si Jeff Pasobilio. Good morning po. Madardagom na aldaw na Webes. Ini man po si Ron Enon. Hanggang kitang alas 10:30 na pagkauto. Uy, inutong ko na partner ining sa toyang text line. Ano? Sa toyang Globe, 0995-027-3997. Samantalang sa Smart naman, 0950-049-7596. Sa Facebook, sa Kuya, personal, Ron Enon. I-type lang po dyan sa sendong mga cellphone. Ron Enon, automatic babasaw ng sendong mga mensahe. Sa ropang text line, iniman si sa kuyang numero 0968-291-4881. 0968-291-4881. Si gustong mag-text dyan, i-type po nindo yan. 0968-291-4881 space 30 send 2808. Ayos! Ano yan? Laban yan? Cellphone na yan? Send 2808 pasalon. Hindi ko natunugan to Sindan mo ko yan. Oy, Good morning po. Good morning. Oy, ako daw na ugma partner Jeff. Ano, may mga bubuwit man kitang nakakaabot-abot sa Satuya man. Oh. Diyan sa Naga City Public Market o Naga City People's Mall. Kung na po doon ngunyan. May mga masugid na kitang mga tagantabay dyan. Ay, marinaga po. Kumusta po kamo dyan? Lugod, aratyan lang. Jarakpat na kamo. Nga ni makaparengalo. Partner, aram mo. Oh. Bilib ako sa mga yaon dyan sa market. Siyempre. Oh. Ang sikreto dyan sa market, partner, umamay ka lang ning mata. Dawa sa talagang kinakaipuhan. Dapat amay ka magmata. Dahil depende man to kung maray man si transaction mo kan bang Pwede man maglamaw-lamaw. Ano? Pero sa mga negosyante, sa mga paratinda, yun sana yan ang pigigibon ninda na nagtataw sa inda ninda kulang ganansya. Ang amay, Magmatang amay. amay. Oo. Bakalon mo itong mga paninda hali dyan sa konsensain ng mga lugar. Alas 2, bakalon mo. Ipabakal mong alas 3 o alas 4. Dilin siya. Pag alas 8, salbado na. Ay, oo. Kung kabali ka pa duman sa kung ikang nakainot kang alas 2 pero may nag-arabutan pang iba alas 3, balik ka naman duman kung ano. Hanggang ipabakal nindo yan mga alas 7, alas 8, duman na sa mga parasaod na luntok magmata. O yan ang ipigapod baga dyan sa merkado po na ngaya napamahal si bakal ko pantulong kamot pang-apat. Tano. Pasa-pasa. Kinakarmot yan na partner. Ang gusto kong sabihin. Ang gusto kong sabihin, halimbawa, linaw-linawin ko pang di kita. Halimbawa, sarong bugkos na balatong. Okay. Hali sa, alam ba, produkto ngayon kan bunbon. Alam ba bunbon? Bunbon. Sarong bugkos na balatong. O kunay sa kilo na lang kita. Ang kilo ngayon kan balatong. Hali sa tanuman mismo. Oh. Binakal ko. Binakal ko, primerong kamot. Oh, ngaya 40, 50 ang kilo. Oh. Alas 2 yan yung magahon. Magahon. Oh. Madidiklo pa. Nag-alas 3, nag-alas 4, kung nagpapatong yanin 5 kada oras o 10 kada oras. Isa katakong kadakol sinapakal mo. Oh. Nagmata ka lang amay, dahil ka man aktualmente machinda, mapasa ka lang duman sa ibang paratinda. Sinda, iisip pa lang kandilin siya niya, ikapapuli ka na. Jackpot ka na. Salbado ka na. Salbado na. Dahil dawasin man na partner, tayo na napag-ulay-ulayan ta. Minsan,
dahil kita masyadong pakaseryoso. Yo. Sa negosyo man kita. Tayo bagan in rota. Yo. Negosyo pagulayan. Dawasan man, ilungan mo, kan panahon partner, nababanggitan ko na hindi kadto pa. Na kan panahon na ako hobin pa. Bako man sa atong grabing pangangaipo. Ito bagang trip ko lang baga sa buhay. Nakayod ako partner ng Tremobile. Iyo. Mga high school ako kayan. Gusto ko sanang magkigwa ng Philippine money. Dapat perming may Philippine money sa bulsa eh. Konsultero ka. Paano ka makapasikat-sikat sa Chika Babes kung makang Philippine money. Di ngunyan. May investigasyon naman ni May tiyoon ako partner na negosyo, mga Tremobile. Sabi ko, yan daw sa Tremobile, i-assign mo na sa Kuya Cole. Ang technique, nakuha ko na sa Manila yan. Dapat alas 4, yaong ka na sa pilahan. Iyo. Itong mga nagsasaod, yan mga nagbabakal ng mga paninda, an kontrata kay bako yan in perpayo. An uli kayo sa mo, madya na ngayon, no? Ita masaud-saud kita, kilahong ka na. Ito man mga kaibanan kong mahilig magparalamaw-lamaw, makikiagawan alas 8 ning aga, abuton mo, pila na kang Tremobile, bakong pila kan mga masakay. Kaya sinda, mapangkita, pag alas 8, pili ka ng mag-iba ng transaksyon, tas salbado ka na, o naka 200 ka na, o magluwas ka naman, kung susuarin naman dakol na masakay. Yan. O dawasay na klase ng hanap buhay, dapat ka talagang kinakaipuan, amay kang magmata. Tawa sa taga-radyo, pag amay kang magmata, magayon ang mga barita mo. Totoo yan. Itulog ka na magmata, makarawas ka mas Bayo. Pero kung amay, tama garo yung partner, dawa sa pagtrabaho sa gobyerno, pagtrabaho sa pribado, pag-opisina, paghanap buhay sa luwas, pagsira, pag ano-ano, ay kadakula pong bintahe ang amay magmata. Yan. Hoy, mga tugang sa mga mainit pong issue kan Aldaw. Hoy, partner, kansugma nagatid ako dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Ayo, ta Miyerkules. Yun na yan. Nagkagat na ko naman sa pungkan poste. Sabi ko, babalikan ko sa kuyan dating sinumpaan. Kada Aldaw ni Miyerkules na attend na ako ng sesyon. Tanganin maging updated kita sa mga nagiging sitwasyon dyan sa Sanggunian na Panlalawigan. Kaya sabi ko, may hiling mo mang konsisay ang mga board members na talagang nagtatrabaho. Malatakan na sugma si mga dating nahiling kung sige sa naman ang pulok-pulok. Ito bagang, Nagaano? sige sa ng liga. Liga, matukaw, papaikuton ang tukawan. Relax na relax. Matindog man duman sa may tungod kan microphone. Masangot-sangot na lubog ang boses sa may tukaw. Nga kung ano dato? Masabi man si Sekretary, indangan ngayon kung ano man si sinabi. Kadakol si mga dati. Yung si mga bukal na talagang Nagtatrabaho. mga nagtatrabaho. Mati mo man, iling mo man. Okay, magpungon yan partner. Kada Miyerkules, so yaon ako dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Bayay sa nata. Sudma kaya may nag-upload sa kong kapitan. Yung man ang ganda. No, yaw na kamulig di kasuod man ni Red Horse. Maray pa nag-iban ako. Dahil ko aram na yuton lakaw nindo dapat nag-iban ako sa indo ni Red Horse. Ay, dapat maggapon ngunyan iko-covertan mga kalakawan dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Todo aksyon! Okay, nasa linya si Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Carlo? Wala. Lubog, Carlo. Kaloy, lubog. Lubog ang signal mo, Kaloy. Adjust. Dumang ka sa banyo mag-apod May ano do ining cellphone ko subago pa. Parereyo kita. Iyo man nga niyan kay Carlo gayon kaya nga narugyan ang tanog partner. Ang totoo dyan, 4 nang nakaulay kong naka-schedule ngunya na aga. Kundi paano tapapatamaw nining iba talaga ang ibang tanog. Yun na ba kasi sabi ko sa imo sa bago pero may mga problema kita ko niyan sa mga service providers ta. Yan. Ining cellphones, ining internet, cable TV, Kasureko, MNWD nga ni baga may problema man. PLDT Gabos. yaman. Ano daw ni ta
Sinasaputan ninyo niya ng mga aldaw. O baka sa tuwing cellphone lang, i-check ta naman sa line 2. Sige, line 2, pasok. Hello. Jeff, Ron, malay na pagkaaga. Ah, okay Malay na, na pagkaaga sa mga paraan tabay. Ngunit nga pagkaaga makakaulong ta si Police Lieutenant Colonel Errol Garcia Torena kang Hurt Security Cluster kang Siyudad Dinaga. Ini mapadapit duman sa pag problema nila sa mga kahubaynan na nagdadagsa dyan sa mga plaza kang siyudad urog na kung weekends. And sabi ko mga subago, sa report ko sa pagkipag-ulit kay Engineer Joel Martin, sa Rosinda sa nakakontibler ng mga basura kung kaya ang koleksyon kang akang SW yung basura mo niyan, tidakol. So, without further ado, pakakaulit ako niyan si Lieutenant Colonel Errol Garcia Torena kang nag-City Police Office. Sir, marin na pagkaaga, nagkatang ngayon sa 7.5 OKFM. Naka-anchor po si Jeff Posadillo and si Ron Enon. Tabi, maray na aga sa imo manager sa Ron, Carlo, asinsan ng tanong sa inyong programa. Good morning, sir. Maray na aga po. Okay, sir, inuton ko tong nanunutaran mi man po kaya yan. Napano daw yan, takon Sabado sa Domingo, lalo na kung Domingo. Garo ng ordinaryo sa ang kamurugtakan ta dyan sa Plaza Rizal sa Plaza Quezon. Kadakol hubinis, nagkukun ano, durukutan, mayong mga mask. Ano po ang pwedeng gibuon dyan, Tabi, sir? Po, inot sa kabos, ang satuya pong PNP, saka ang PSO, saka si barangay na kasakop, nagkaiguan na po kita ng assessment dyan sa mga nakaaraging Sabado saka Domingo. Tama pong observation nindo, lalo na Domingo. Mostly, hindi po si kadakol dyan ng mga bako lang si mga kahobenes, pati itong mga from other municipalities na nakikipasa ready sa Naga. So bako may kabos majority taga Naga. And at the same time, pag Domingo, after kang simba, or si mga tao, si mga hobenes na magsimba, naghirilingan lang, nadiretso dyan. Totoo, talagang iyon sa pigko problema tango niya na maray, na mga panahon na yung pigahanapan ning solusyon. Siguro saro na halimin na pig-request na hopefully mataon na ning action aram mo kay diyan sa plaza iyan igwang saro diyan na plaza na igwan ning wifi. So saro yan na pig-request man na maputulan ning wifi diyan ta iyon pigitiripunan diyan pa every time. So ini pong health F ngunyan sa kadidi sa security cluster nagtarao na po kita ning possible na pwedeng solusyon ta diyan. Pero pag-uurulayan pa yan na hopefully within this sa aga, silas na urulay may mataon na nakita ng solusyon para dyan. Maabot kita, either mag-abot kita sa punto na sarado na muna ang plaza kung sakali man. Okay. Pwera kan paghalikan wifi, ano po, Tabi, sir? Dayan pwedeng siritaron kung kaipuhan po, darakopon, at nganing mauntok ang pagtiripon-tipon na yan. Kayang-kaya man po. Ang problema talang dyan is itong volume po kayo naglalaog. After kasi may masita kami maarabot na manabago, come in ko kaya ang plaza. Okay. Kaya nag-iisaro po sa pag-iisip mi dyan na magkaigwa lang ning sarong entrance, sarong exit. Kung sakali nga ni na sarong solusyon mi dyan, lalang saro sa i-recommend mi na babarikadahan girare ba kasi may nakalagta ng naga na mga steel bars. Ang aning mahiling talang may sarong exit sa mga entrance kung talagang disidiluhan ta na makontrol ang volume kan tao diyan. Ay kaipuhan po, Tabi, garo talaga, sir, na disidiran ta kun daetan ni disidiran paano yan magkakapurundo? Po nga ni ang kaipuhan milig di bako lang hiro kang PNP sa kang PSO pero kaipuhan ang suporta kang kadaklan lalo na ini mga taga barangay man. And siyempre sa konfirmasyon kang mga requesta kang city council o kang nagkaperang tao sa laog kang city hall na solusyon lang tala ining bagay na ini. Sir, subago nagpundo ako dyan sa may atubangan kang Starview Hotel. Hampang lang ini kang Plaza 15 Martires. Kada ko lang nahiling na mga placards o tarpaulin ini, nakalagdig di, may English, may Tagalog, warning, babala. So ining mga nakabugtak digdi, stay 1 meters from others. Maggasulot ning face mask, tapos below 15 years old not allowed. Tambay o dahil pwede. Ini maganda sa tubangan kan San Francisco Church. Nagluluwas na nagiging alibay ang pagsimba. Kung di katapos-tapos siya raon baga dyan sa plaza ngayon, Tabi, sir.
Iyo, totoo po yan. Ito pong mga minsan na inaarabot kang volume kang simbahan, sila ugman, diyan na po nagtatarambay. And after magsimba, diyan na nagtatarambay. Ini pong mga placard na yan, saro po na po yan si mga nairnot na mga solusyon na gigiribuhon, na ginigibo na ko yan, as in padagos na gigibuhon ta. So saro lang po ini sa mga ining aksyon na ginibo kang syudad, ini mga placard na ini. Then hopefully, ini man na nag-aadyaran sa plaza and nag-aaragi, mabasa din daman ng tultul. Bako itong pasiparahon lang, naagihan lang. May nakalagdigdi. National IATF guidelines for MGCQ areas penalty, 50,000 pesos. RA 1132. Totoo po. Pigbali na po dyan sa Urulay, itong mga penalties pa. Tanganing maski pa paano, kung may masita talaga dyan na abo magsunod, talagang medyo maaram ninda na ang penalty halangkaw. So dati-rati po ba kaya nag-iikot lang ini mga PSO ta, at the same time si mga volunteers o PNP, kada ko lapot kang namimiloso po pa ang mga tao na ano nga yung violation mi, ano nga yung penalty mi. So yun na po yan sa sarong solusyon dahil na magparaharapot, naglaag na po di mga placard ang syudad. Opo, kung talaga ni-apply kaya bagay ining national na lay, na kung pagbabasihan ining 11332, italagan matindi. Taan nakalag nga na idigdi. Gawaan penalty, 50,000. Inisa ng day maggamit ning face mask, ang nakalaag, 5,000 pesos. Ano sa hiling mo, pwede talagang gibuhon ini. Tanganing, kung may masampulan digdi, baka talagang, kung lumakop iyan na pinapamultata ng 5,000 pesos, baka magkasibo talaga. Maski ba kung mga taga-naga na nagbibisita sa Toya, sir? Po, actually, kada ko nakitang nabitbit man sa police station, kaso nga nang pag-abot sa police station, may mga sabi mga pakiulay, tang nakakakro ata dyan, si mga tambay man talaga from na mayong-mayo man. So, iyon ang, kasi ang PNP taman po, baga, nagbabalansi man. Takong sisirisun, tang mariiling ngunyan man na panahon, for several times, maprangkalang kami sa PNP side. Kada ko lang kami nabibitbit sa police station. Ang problema lang, pag-abot naman, ang nakuha kami, kung magatambay nga ni, mayong-mayo. Si nagparapasar man lang, ang daradara nga ni, 500 pesos lang, para lang makakuha ang preskong duros dyan sa plaza. Ngunyan, ang sarupa dyan is yung volume. Sabi ko nga ni po, baga itong come and go ang tao. Mandakop ka ngunyan na alauna, pag alas 2, kaigwa naman mga tao na ibang maabot. Magdakop ka ng alas 3 ng hapon, pagkatapos ng misa, ikaw naman maralaog na maabot. Kaya ang pag-iisipin ko dyan, paano ta makontrol, na dahil makontrol ta, ma-regulate ang pagralaog luwas kang dyan sa plaza. Iyan sa paghihiling tangon yan. Bako lang dyan sa mga placard, bako lang sa penalties, and ang hiling kong tanong yan is mabawasan ang laog kang plaza. Sige, sir. Thank you very much, sir. Ipo. Anytime, Manoy. Anytime. So yan po tabi, Sir Ron and Sir Jeff, ang pakipag-ulita si Police Lieutenant Colonel Errol Garcia Torena kay Naga City Police Office. Salamat, brother. Salamat sa pagpondra ng interview nila pagkaaga. Brother, thank you too. Thank you. Okay, brother. So yan po tabi, Sir Ron and Sir Jeff, ang pangwara sa informasyon na naggatod sa tuya kang Rice Train 1 Concesto para sa 97.5 OK FM. Ini si Carlo Daldo. Sa gusto ko, okay ka. Todo aksyon! Alright, thank you. Thank you kay Carlos Acod, Colonel Garcia Torena, partner. Okay man talaga ang mga paliwanag ni Colonel Errol Garcia Torena Jr. Partner? Junior. Oo. Okay man. Pero tama to. Kung kaipuan magsampol. Kung kaipuan bantayan, kung come and go and violators, ang importante, permanente ang bantay. Dayman rason na huling iba man nga naglalaw-galaw na alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6. Kaya nga dahil basta-basta nakukontrol. Pero kung nalaw na but alas 6 ang bantay, daw anong oras lumaog ang violator, madadakop. Oy, good morning po. Sa karakol-dakol tanan agad ng mga parantabay, karon 5 naman ang dagdag niya na aga. Good morning ki Mar Santo Domingo. Sa ina ini si Mar, si katrabaho ni napapakadto. Garo yaw ni dyan sa Abilya. Good morning man ki, uy may kasalan ako ni partner sa rutang Pardangog Kisay.
avid listener tapatida siya, taga San Isidro Magaraw. Mabel Leviste, kan San Isidro Magaraw. Ano kang dahil ko nabasa? Si text niya kasod, pagbarasa ko kan Doble ko niyan na Mabel Leviste. Good morning, ma'am. Kagawad Romy Saludes kan gain sa maray na aga. Igwa pang saludig din gahapot kung iyo talaga ngayon ang text line nindo. Pigapot ko man kung sisingaran siya. Ano? Ini saro paki-confirm tabi kung ini ang pigsabi mong text line. Confirm na po. Confirm. Yun na po. Good AM, tama yan, Sir Ron. Tama man yan si Errol. May nag-text digdi. And good morning kay Raul Imperial, ang sa kuyang idol. Dating police officer Raul Imperial. Good morning, sir. Oy, happy birthday kay Engineer Benny Sanchez dyan sa Siyempre Bumbon, Camarines Sur. Happy birthday po, tabi Engineer Benny. Ngunya ng birthday niya, June 10. Happy birthday po. Si Kagawad Junali nagdadangugman. Si Pading Nestor dyan sa Santa Lucia Magaraw, naka-tune in. Maray na aga po tabi sa Inugabo. Salamat sa pagantabay. Jig Fortaleza. Na masunod na konsyal, nagantabay mo. August Vergara pa, partner. Ha? August Vergara. Manila yan. Maray na aga nga sa mga idol ko. Sabi ni amigong August. Magandang umaga sa EDSA. Nasa EDSA na station kaya. Halika sa Sangguniang Panalawigan kasod mga partner. Nagdadarangog naman ko niyan. Si Manay Nieva Sasil, saka si Ate Marla. Ay, si Madam Mirilles, duman sa... pambay. Oy, good morning po. Sa Indo dyan ka, boss. Kadakol-dakol dyan opisina, kadakol-dakol man dyan yung monitor sa Sangguniang Panalawigan. Maray na aga po. Salamat kan sa Indong Pagantabay. 27 minutos na po, mga tugang makalisan alas 9 din pagkaga. Digdi sa programang Todo Aksyon ni Jeff and Ron sa OKFM asin PBN TV5. Uy, nai-stress ako ngunyan na partner. Na-stress ka kan signal. Oo, at to dyan, dadakol kitang nakaschedule na makakaulay. Kundi pag inaapunan ko na, ang boses, ito bagan... Garo robot. Yan, una mo robot, ay takadakol kitang makakaulay ko tanong ngunyan. Yes, Ay, paano daw iniyo? Pero dapat inutang kaulayon, ang globe sa kang smart. Kung paano nang gigiribohon ta kayo ni. Hindi duwang ining kampaning ini may pagka madasya ni duwang ini. Mga may nag-aarapon na pati. Sige lang partner. Okay, so yun po yan. Pasensya po, nagagad kami ni dispensa. Actualmente, kasod pa kami nag-line up nin mga makakaulay ngunyang pong aga. Nadangog man nindo si mga nainot ming broadcast kan mga nakaaging aldaw. May mga problema po kami na gusto ming i-follow up. Mga problema po kan naipigpapaabot kan mga parantabay itong dyan sa problema sa crematorium, problema sa PhilHealth, maringan ito subago nakauli na si Dr. Joey Ranyola. Nag-aapon na nga ni si Sir Jess Imperial. Yun na to nag-aapon pa. Yun na. Ay, sayang pa. Sabi ko pati niya ko 9:15 o 9:30 na lamang. Sabi ni Sir Jess. Bayan lang si Jess na may iti-text ako sa imong Globe. Baka makalusot ka sa Globe. Kasi nakakauyap man daw ining mga telephone company na ni. Relax. Minasingil ning tama. Masingil ning tama pagkatapos ang serbisyo sala. Kulang. Pag day mo pati nabayadan tulos, putol. Ano ng mga abogado ang pinapadara. May mga dahil sa kakulit-kulitong kang hapon. Kaya minsan nagsiram naman kaning nabuot lang kayo kita. Easy. Sige. Arachan ta makukuhatan linya kaya ni Mr. Jess Imperial. Maray na aga po dyan sa sayang kinakamugtakan. Antabay na yan, nagdadangog na. Uy, si ano? Ano yan? Yan ang magayon na opisina. Yo. Yan ang maray na pagtuka mo, palibot kabaong. Sa gayan. Tapos yan ang matinding hanap buhay. Yan ang pinaka malupit na. Uy, si Manager Boning Nabares dyan sa Bumbon nakaantabay sa Wago pa. Yan ang pinakamatinding hanap buhay, partner. Bako lang, opisina. Saka, yan ang... Ay, ini seryoso. Totoo ni. Ang hanap buhay, partner na punerarya, ay sarukan. Aram mo kita bagang mga tao, mga Pilipino, mga sentimental. Pag nagadanaan partidaryo, gusto tang kung
kung anong makakayat ang pinaka-ingrande, pinaka-bunga, itatao ta. O kaya kung mayong ko yan, mayong huno-huno, mayong tawad-tawad. Mayong tipid-tipid. Pag sinabing bayad. Tayo na sa nanganyan, ultimong pagkakataon na gagastusan ta si inay, si itay. Kaya arambag na kamo. 200,000 ang kabaong. Di jackpot man si may punerarya. Di, ano yan, package? Package, 200. Ha? Package. Yaon na dyan si kung gusto mong chat-chan tugtog, paglubong, tanganing haloy-haloy. Bako itong Ano? Sigarilyong di maubos. Iba kong nahiling na gadan. Jackpot sindadan. Uy kan igwa ko nahiling partner na gadan. An kalimitan ba kang gadan ang tugtog? Mga anong malumbay diyan. Kuyan na ano to? Mga kuyan, hindi kita. Yan, hindi kita malilimot. Ay, ispanan mga kuyan man. Uy, may mag-agi one time gadan. Ang tugtog iyo yan. Ano yan? Sigarilyong di maubos. Sigarilyong di maubos. Ito pala na nagadan sa grabing sigarilyo. Pambira Tapos man. alak na nakakalunod. Mga bisyong di malimutan. Ayun. Tultuloy mo ang kanta mo, partner. Ano bang... kaya... pero kung ko yan man, kung halimbawa man baga, itong mga paratari-tari dyan. Ano man ang... Masugyat. Pag dulag, may nagabot na pulis. Halimbawa, dinimalas, nagadan. Pwede nang tugtugan ng manok na pula. Manok na pula, ang tugtog. Kaya, igakwe na istorya. Pag may nakapuntabi dyan na parts, lawgaw ining cellphone ko na stress ako. Pag may nakapun dyan sa Globe baka makauli mo si Mr. Jess Imperial yan. Asikasuon mo tulos ilibre ka kayan. Ilibre ka kayan ng isnakan. Linawon mo. Linawon mo tayo pati yan ang mga. Dahil ka na lang po ngaya magtawad, tabay one take one na lang ngaya. Unaling mo naman, manguyog ka man kayan. Oy, bako sa pagsaba, bako sa pagiging medyo komedyan na dating. Diyan sa Kamaligan, igwa ko ning pamilyang close man sa buhay ko man. Kundi ang negosyo ninda, yun na nga yan. Ay, garobistado ko yan. Itong dati man na konsyal. Bako. Bako yan. Basta diyan sa Kamaligan, ang mga apelyido bundok, mga taga Kapampangan niyan, mga haling Pangasinan, Kapampangan Pampanga. Yan ni Kapampangan ta. Pampanga. Kapampangan ta Pangasinan. Kung taga Kapampangan ta Pampanga. Pati ako naribong na. Kung ang apon baga kayan, kung taga Pangasinan inda ko ninapon nila inda ko tano tayo napon nilang Panggalatok. Basta yun yan. Di ba bagayin maglaro to Ayo. Di close friend na, oy, bossing. Sabi sa bossing. Tayo ng mga taon na baga. Bossing. Ano? Gusto mo ngayang igado. Ako pa dala tulos. Dinuguan. Ano pang yaon mo dyan? Dinuguan. Kanya, bulalo. Sabi ko, pato sana, darayan na hindi. Ito yung problema, mga bagay na yan. Kaya, yan, punta ka dito sa office. Punta ka dito sa office, mag-usap tayo. Uy, ang pagiling mo sa tubangan, flat top. Pag hiling mo sa side, galvanisado. Paggiling mo sa to, round top. Ako ano na mga disenyo yun. Kaya yan, yan ang mga... Matindi mo ng mga description mo. Para ang pag-describe mo. Lungon, sabi. Lungon. Tabaong. Round top, round. Ang design. Itong pabuklo. Pag flat top, flat. Yan ang mga kaya. Tapos ito pa. Na. May pa. Umapod ka ng tingta, magugulpin ang negosyo mo. Ay man, sino. Oy, kikagawad Sutelio, good morning sir. Oy, kantabay man sa tuya ko niya. Amigo kong Atan, dyan sa Kamaligan. Oy, pigapo lang kuha ni talaga ko ta, si ABC Pop sa Kabado. Gusto ming makuha sa baguan na linya kan kapitan kan suwa. Sasabing pigbabalakan o naipairarom na nga ni sa lockdown. Medyo bako yan na pasil ha.
Bakong pasil po na ibugtak sa lockdown ang bilog na barangay. Matindi yan. Mamroblema dyan ang lokal na gobyerno kan kamaligan sa konsumo. Sa bagay, mayaman si Mayora Malu Hirose. Pero mayaman man ang lokal na gobyerno, pero bako po yan na pasil. And bako yan na pasil, bako sanang sa lado kan mga maasikaso, sa lado kan lokal na gobyerno, kundi maging duman sa mga yaon sa barangay. Sa primero mga saro, duwa tulong aldaw, medyo okay pa. Lalo yaon si mga itataong ayuda, mga relief goods. Pero pagpapat, palima, hanggang makaka-14, purungot na yan. Imagine, kulungong ka sa barangay mong 14 aldaw, dahil ka makaluwas. So yan ang problema po. Pag-abot kan oras na halimbawang ipautob na agad ang barangay lockdown dyan sa sa sitio Dawa street lang, sitio Tampak, gayud kan suwa, kamaligan. Sige, oy mano kita partner ko niyan may pamanan sa ton mga pag-iriba. Titigas tinguntaan makalumang sistema. Oy ikabagata konsyal ka kansugma pigga sabi ni Ma'am Che Bermejo. Sabi ni Ma'am Che Bermejo, pignyos na nga ni sa bagong alas 7 o yadig sa kuyang may wagang listahan. Ang sabi ni Ma'am Che, hahagad ni Governor Meigs na kita ko niya nasa Lindongkan mo di pa General Community Quarantine. Tama? Tama. So, ang gusto ni Gov Meigs, dapat nga gibuhon na kita sa GCQ o General Community Quarantine. Okay. Pag General Community Quarantine palan, medyo iba ang implementation kan mga health protocols. Medyo kung sa guma, medyo hihigpitan mong kadikit. Kundi palan, ang ma-approve ka ni, kukonkor ini kan Interagency Task Force Bicol. So ang kahagadan mahali sa Chief Executive sa Gobernador ang ma-approve ang IATF Bicol. Na ang chairman kayan partner si Regional Director Attorney Anthony Noida kan DILG. So basta pag-abot sa mga local government unit ang may control ang DILG siyempre. Ngunyan ang kamsol kayo baga kung tanda mo may kasuguan si GovMix na ining pigaapod na granular lockdown partner. Nakaabot ining kasuguan sa barangay level. Kapag kapitan ka. So paano nindo ini-implement ang pinag-aapod na granular lockdown na kung sukol kay kanila radius. So kung apapagyon mo sa 25 meters radius, ay grabe lang ilang kayo partner. Paano ini-implement yan kan na barangay? Sige daw, ano ang diskarte kayan? Iyan nangyayari yan kung ito baga partner, sarong-harong. Igwang saro na nag-positive. Okay. Sa swab, confirmatory na to, swab na ha. Di kukuha ng bagayan, ilalag sa facility. Ang mawawalat niya duman na pag-iriba sa harong niya, di mga suspect pa man lang to. Yung mga COVID suspect. Okay, mga contact. Contact. Sindaan ipapairarom sa granular lockdown. Okay. Bawal sindang magluwas duman sa natad nindang ito. Sa laog nin 14 aldaw. Hanggang dai sinda na ipapairarom sa rapid test na ma-clear. Rapid o swab? Rapid man lang itong contacts. Ang secondary na napot yan. Pag basta ang ginigibudigdi, ang isoswab man sana, pigsoswab man lang partner, kung ika nag-positive na sa rapid test. Ang pinaka-primerong test na agyan mo digdi sa COVID, itong RT-PCR. PCR. Rapid nga yan ang rapid. Iyo yan. So ito, ira-rapid test itong nawalat naman sa arong niya. Pero sinda, naka-granular lockdown. Bawal magluwas. Pigahato na lang to. Taigwaman ibang sa barangay, igwamanin kadakol sinang partilaryos. Yun na to naghatod kan mga pangaipo. Kung sa kabadali na ang text. Anong style kayo? Ito nagamit ng bala. Bala na may basket. Bako partner. May tukawan sindang piglalag duman sa may gate. Atom-atom ninda itong spray ning alcohol.
pag may nadara sa indaning kung anong pangaipon nila, ilalag naman. Duman ilalag ang Dahil sinda mararamihan. atang. Kung ano, may ah? tunod, may darang tunod. Oo. May darang tinagba. Yan. May darang kung anong supplies pagkakan. Dangan, kukuha ano ninda yan. Di pwedeng kaulayon. Dahil, bawal nga ni. Di paano yan? Di pagpabot ka, babot ako, di madulag sinda. Matago. Mahalaog sinda. Pag, nagalin ako. Hiling naman yan, pigihiling na nila. Ang importante naman sa parte ito, itong pag-text kan kung anong pigahagad. Tapos yaon naman sa laog, pinsan, napapakakang kaming ko yan. Baligang. Kung ano, pinsan, si Madiris nga may karakalintura. Makaliman nga kaming, tamayo sinang mababakal na sa diri nila. Maying masusugo. Mayo sinang masusugo. Sinda sana, di babakalan, ilalag naman. Pagali, Manay, alin ako, bala na ko mo dyan. Abang-abang yan. Takon. Ngayon na sabi ko partner na yan lugar na pag pig-lockdown mo, pwede pa yan maging okay sana itong pasipara sana sa mga primerong duwa tulungal daw. Pero pag ikapat, ikalima hanggang ika-14, suya na yan. Puungot na. Intindido taman ang kamugtakan. So iyo to, pag itong nawalat na ito duman na contacts, positive COVID, pig RT-PCR, pig rapid test, pag ito nag-negative man, okay na. Itong pagka-lockdown niya, pwede na itong i-convert sa pagka-home quarantine. Di, ang naputig di, yan sabi mo, house lockdown. Oo. Di, ang pagkaputig di, ang granular lockdown. Yung pareho man lang yan. Ha? Pig-apon na granular, isolated, bakong itong halimbawa may nag-positive nga sa sarong barangay, sarong zona, ang bilog na zona o ang bilog na barangay, ang ilalockdown. Ito lang compound, ito lang ngarong, ito lang posibleng naging contacts kay itong nag-positive. Di, compound. So, kung abotong, ikaw kayo kung nakaulay ka may radius talaga yan. Alat nga yata sa kulon tangay, di 25 meters, di pag sinabing radius, di paikot. Inabot duman sa dikit lang ang diferensya sa may pintuan. Kaya pag maalaog na, una mo itong naghihikap bagang dahil siya makalaog duman sa 25. Una mo, itong pelikula na ko yan, nagpapalaw sa laser. uy, inaabot nga si may pintuan mo nga pa di. Paano daw nga pagpuli ko na niya? Kukuha kang tukawan, lakadan mo. Yan na. Ang kwento man partner, depende kaya yan sa nagiging resultado kan pigapon na contact tracing kan si mga taga RHU, mga taga DOH. Kung itong nag-positive man agad, nagparapakisalamuha, nagparapakikumustahan kung ano-ano, halimbawa alito sa ibang lugar, kung sain-sain ruminabas, luman sa palibot na ito kang natad dindang ito, compound dindang ito, talagang magkakadramay-damay gabos. Pero kung puminormal sa naman, halimbawa, tan kaparatik yan, buminyahe, hali sa harayo, nakakuanin mga kunaan dokumento, nakapuli, dangan sa kanan na hilinganing sintomas, nag-unoy man, nag-report, kaya ipinatest, ipina-rapid test, positive, kaya automatic ipapaswab, pag swab test na nagresultang positive, iyon na yan, magkakaigwaning granular lockdown duman sa iyang compound. Yan ang granular lockdown na partner. Okay, sige po. Eksakto ng alas 9:45. Uy, may nag-grat pa. Sige. May nag-grat pa partner duman sa imong sinabing tugtog pag tugtog pag lubong. Ano da? Paano palanda kung ang nagadan babaero? Ano da ang team song? Ano pwede na datong kanta ni Randy Santiago? Si Dae, itong Si Aida. Si Lona Osipe. Ano saya man ang suisto niya, pwede ngayon ang kanta itong bababaero. Pwede ba niyan? Kundi pag nahati ang puso niya sa bakulang dalawa. Si Aida o si Lorna? Si Lona Osipe. Yan ang pwede niyang gibohon na kanta. Ang team Sunnyview Hotel, nagdadarangog si Badong, si Filipe Tulits, Yunlin, Rona, Belen, Hilda, Angelina, Ayi, mga paradangog po nindo. Salamat po sa pagantabay. Todo aksyon. May aksyon kita sa luwas. Yan sa linya si Ernie Marpel. Ernie, please come in.
Okay. Good morning, Jeff. Tapos ron, good morning. Mga nagbilang Sige daw, paki-adjust tabi, Ernie. Hello? Hari kita. Okay na. Patay na. May sa robot talaga, Ning. Wala. Sige. Right. Next time, sabi ni Ramon. Ining nagdadangog sa to, matindi, Ning, maray. Si Kuya ni. Pero kaya. Malaya. Demo muna. Huwag mong ipilit. Wag mong Ayusin ipilit. muna ninyo, pare. Sige. Okay Ining lang. nagdadangog sa to. Mm. Kaya ba nang pati si misis niya. Ano daw kung malatik taningon niya na aga. Station Manager Frank Sotero, good morning. Nakatungin da habang nagbabiyahe. Tibayin yan magluto. Ay, iyo. Ning ko yan. Napadala pati yanin Ning ano? kakanon sa San Marcos. Sinanglay. Na tilapia. Itong mga seafood. Diba? Minsan nga, napadala pa yan sa ning 5 kilong tilapia. Ay, God. Oy, partner, maabot kita hindi kita sa seryosong topic. Kansog mabaga sabi ko sa imo, hali ko dyan sa sanggunian. Oh. Kundi matawa ko ning kadikit na medyo malanit-lanit na obserbasyon o konklusyon. O yun daw kaya si Engineer Maris Costes kan DPWH Regional Office. Siya ang project engineer kan inipalan Pasakaw Balatan Coastal Road partner. Bako palan suba-subaan budget kani. Kan sugma nagtutukaw-tukaw ako naman sa gilid sa nakan sa session hall baga may mga tukawan. Kan madangog ko na an budget palang kan Pasakaw Balatan Coastal Road na ni sumadahon na yan kan DPWH Regional Office. Ang budget niya 14 billion. Bakong milyon na. Billion ang budget kan na Pasakaw Balatan Coastal Road. Gawin itong pig-apod na multi-year project. Yung mga termino ginagamit digdi kan Department of Budget and Management. But sabi yung kan multi-year project, kada taon, may i-allocate na certain amount charge sa general appropriations kuya niyan. sa GAA. Ang apod ken itong continuing appropriation. Yan. Taon-taon igwa yan. Yung ang kuya baga, ining controversial na iconic building. Ini kaya bagang iconic building, ang pagkakaisip ko kani, plano ko ta baga ning utangon sa Development Bank of the Philippines ning 500 million. Kundi sunerte man baga si Congressman El Rey duman sa Congress, nakadukot sa Speaker Cayetano, na ilakaw niya ini na nakalaog ini sa General Appropriations Act o GAA. Okay. Na igwanin certain amount na phase by phase ang maging implementation kan project. Nakuha ko ini partner, may mga bubuwit ako duman sa regional office kan DPWH. Pag may mga bidding, nakakaisi man ako, may mga bidding bidding lugod. sa mga bidding nga partner, nasasabihan naman ako na may bidding ngayon digdi, lalo na kung nakakulaw na amount. Kaya ayan iconic building, multi-year project pala niyan. So taon-taon sagkod na maipnoan ang 1 billion. 1 billion pala ang iconic building. Ang budget kayan bago matapos ta. Dahil mo baga maintindihan kung anong design kaya kung ay grabe. Kung Alibangbang, kung Atibagos o kung Salming ang Danob, nakakalula. Dahil mo garo pati atop, salming na. Garo nga ni, garo tong panuwan baga sa Planet of the Apes. Basta, medyo kakaibang design. Ngunyan na iniman Pasakaw Balatan Coastal Road, na-discover ko, nauyaan mga pig-release ng budget partner. Hindi for the record. Kan 2018, an partikan Udicon, ano nakakasakop kan Udicon? Pasakaw. Pasakaw. An partikan Udicon, pig-releasean siya ng 139 million. So, pigpatrabaho na yan. Baka aloy ng tapos yan. 2018 pa. Pagkatapos naman, 2019, nag-allocate naman ang national government sa may partikan Balatan. Sa Balatan naman nagpuunta. Kuyin ini, anong apod ka ni? Chap-chap ang terminong ginamit kan DPWH. Iba-ibang porsyon ang implementation. Sa may partidakan Balatan, tulong location.
tulong 50 million. Di tulong 50 million, di 150 million. Nai-budget man dyan sa balatan. Paglaw kan 2020, ang Unicon naman, narilisan naman siya ng 55 million. Pagkatapos, inipigbabanggit mo ni Marangi. Ang Marangi ano na yan? San Fernando. San Fernando na budgetan man siya ng another 55 million pesos. Pagkatapos ngunyan, an ongoing na allocate ngunyan na 2020 an allocation, an Udicon igwanin ongoing na 93 million. Pagkatapos an Balugo sagkod mainit. An mainit sa yan, partner. San Ang Fernando pa yan? mainit, Sitio Can Balugo. Yan. Yung Pacific Istorya ko, itong minute na yan. Sitio, tama, Sitio mainit Sitio kan Mainit, Balugo. Balugo. Piga allocate man ang pondo dyan ng 93 million pesos. Grabe, nakakalula ko nanodo kung sa tuya na ning duwang pigbabarangit ang ini. Ay na daw kita ka ni partner. Ay, problema na yan pag magkapot kita kayan. Yan pinakadakula na budget na ngunya na taon pig-implement ngaran. An ngaran ano ni? San Fernando San man? Fernando. At ngaran, ikwa siya ning 199 million pesos. Kaya magpon 2018 sa 2020, tangon niya na 2021 hanggang medyo napornada si budget. Alam mo na, nag-change leadership o change administration sa Congress. Ganyan talaga ang buhay. Kaya na-i-deliver pa lang na pundo o na-i-download o na-implement, na-release sa 14 billion na yan, igwa na ning 905 million pesos. Pakulaon pala na budget ini partner. 905 na ang total. 0.6 million. Okay, na itatao. yun na ning mga enumerate mo ining saro-saro partner. Iyo. Okay. Mga pon yan 2018. Pero dugay na. Ay, day pala man. 14 bilyones Oo, mapali sa rayo pang maray. sa gigis pa sa na ini. Kundi kabali sa mga napagulayan duman, ayaw mo igwanin mga pinag-aapod na consideration palan partner sa project. Igwa talaga nin program na dapat sunodon mo yan. Yan nga ni an program. Sagod ang gabos na project, ang pagkakaisita, naagay yan sa feasibility study. Dahil man pwedeng dae. Ang feasibility study, iyon ang pigbasehan kan paghamangkan program of work. Iyang gayo, tama ka dyan. Kaya, so, ang gabos na mga aasikasuhon, inot sa mga asikasuhon partner, road right of way. Yun nagdidigdi na nga baga nagkakaisyo na bago dapat mag-proceed ang salong project, dapat itong mga affected na mga lugar, iyan ang dapat na asikasuhon. Taday pwedeng mag-proceed ang ano man na government project kung may ikaw nga palang partner na babanggit na ikaw sa na ngayon sulong magkontra dyan na day mag-uyon, day madadagos ang project. Sa kundi pati mapapakanibangan, tanda mo itong diversion sa pili na ikinaso? Tulundo pa na sa nasiday na si Siminto, day baga naagihan, nagkaso si pamilya. Sa kod na day nagkaoro yun, pag inikaya palang expropriation partner, siyempre mabase sa assessment kan gobyerno. Kan gobyerno sa daga o balyo kan na daga. Duman mabase. Ngunyan kung may kagsidiri medyo gustong palang kawan, ikakaso mo siya. Tanganing ang court ang mag-decide kung talagang ano dapat ibayad. Kung ganahon mo man ang kaso. Kung daw ka, di lugi ka man. Ayan. Masusunod si kagustuhan sa kagustuhan kang gobyerno. Yan ang nakuha ng problema dyan. So, yun yan. 14 bilyones papalan po yan. Proyektong yan. 13 pa nawawalat. Labi pa lang sa 900 ang nagluluwas. So, sana magka-regular po ang mga dapat ayuson. Magayon nun na project. Na mga kagsali. Totoong magayon. Magayon totoong makakatabang. Oo, gilid kan dagat. Gilid kan dagat. Ang disenyo pa lang kani 4 lanes. Pero ang pag-implement ko niyan, duwa pa sa ng grabe linya. 4 lanes. 4 lanes. Kaya mas magayon pa yan kaysa dyan sa Sangay TV Road. Ang Sangay TV Road, taga-partido ka, 2 lanes lang baga to. Ata ng highway, 4 lanes. 4 lanes. Alternative highway. Malaog ka dyan sa Pasakaw, maluwas ka, balata na.
Iyo, ta short kahat nga. Short kahat nga ini pa di. Shortcut ka. Shortcut nga no. Sige na. At yan na, babalikan tayo tamay aksyon kita sa luwas. Todo Yan si aksyon. Hil. Testing mo tanong kung makalawag si Hil. Hil, pasok. Okay, Ron, Ayos, Jeff. ang cellphone Hil Okay baga? Okay baga ang signal ta? Ano ta kami... Daw Ayos kita talaga. sa unit, High-tech partner. ini, high-tech. Yan ang ko yan. Okay. Yan si. Anong aksyon? Okay, pinagbaray kong pasiran ang Commission on Election kan Banwaning Kanaman Camarinesor. Tama ko ulit mo niyan si Madam Ninette Ifondo. Katagod kan kumusta ang turnout kan sa endang registration? Ngunya na panahon na ang akumilik yaon sa na sa pagpaparehistro o mga bagong butante or ano pa man ang mga activity kan itong sa endang mga si mga satellite registration po, ma'am. Ginigibo pa po yan. Okay, Ron, Jeff, si Madam Ninette Epondo, ang Comelec Registrar, kan Banwaan ning Kanaman Camarinesor. Ma'am, good morning po. Si Ron sa si Jeff. Hello, ma'am. Hi, good morning. Good morning po, Jeff and Marinaga po. Ron. Ma'am Marinaga Nanette. po. Kumusta po Okay. kamo dyan sa Kanaman? Okay, ma'am po. Okay kami. Okay. Oy, pigko kumusta ni Hil ang tungkol sa status kan ongoing voters registration po dyan sa munisipyo nindo. Kumusta man agad? Okay, so far, okay man. Pero para sa ko, ang assessment ko medyo kulang kumbaga. Mhm. Dahil pa naruruso. Siguro dahil tuod sinda kan sumanga ito bagang mga last minute, aron kayan. Pero nagigibo kami ng mga paagi na para sinda magpasiring digdiyo sa samuyang opisina para magparehistro, sida pa mga nakakaparehistro. And also, nagigibo kaming satellite registration duman sa mga far-flung na coastal barangays. Okay. Ma'am, as per the latest election registration board meeting nindo dyan sa Kanaman, pira na po ang registered voters po nindo? Okay. Ang total registered voters as of now is 19,868. Okay. So 19,868. Opo. Yan ongoing pa po yan hanggang sa Yes. September 30 and Yes. hanggang duman sa huring ERB meeting mga bandang Oktubre na po bagyan. Yes. Opo. Okay. So apektado man kang COVID and turnout kan mga registrants? Ay, yung gayo. Exactly. Mhm. Kasi ang mga tao baga habo man magpapararuluwas and padikit-dikit sinda nag-iigdi. Mhm. Itong dati po nindong practice na may decontamination day kamo, iyo man girare po ngunyan o mayo na? Iyo po, igwa po. So anong aldaw ang pagparehistro kan mga botante po? So, from Monday to Friday man. Okay. Tapos, okay, so satellite, every Saturday kung igwa. Okay. kung Tapos may itong schedule. decontamination day, Sabado o Domingo? Actually, naglilinig kami Monday to Friday. Mhm. Pero, iyon na yan ang sa mayang schedule Okay. kang pagde-decontaminate. Iyo. Bako nang araw kadtong dati na pigbakante kan mga opisina po nindo on Friday ta decontamination day. Although naralaog ka mo sa opisina ng Sabado. Kung iya po. Okay. So, yun na po yan. Ma'am Nanette, thank you very much po. Pwede na lang. Ano ang sendang ano? pangapudan na at least magdagdag ang bilang kan mga nagpapa-register Rehistro. tabi, ma'am? Okay. So far, nag-message ako sa ABC President. Siya naman ang bahalang mag-cascade kayo sa moyang mga info sa mga constituentes kang mga kada barangay. And also, we are availing of the social media posting para maaramang kang mga taga-Kanaman na magluwas na sindasin magparehistro sa samuyang opisina. Open ang samang opisina from Monday to Friday, 8 to 5. Ang voting population, ma'am, kang Kanaman, nasa pera na po ang na-estimate nindo? Nasa, sabi ko sa bago, 19,860. Kaya na. Dakula naman pala, ano? Dakula na. Kay 803 naman nga. Ang classification kang digdi. Sige, Kang ma'am. Kanaman. Okay. Sige po. Thank you very much, ma'am. Okay. May kaputan po ko.
Di po bawal ang halimbawa ibalik sa mga politiko na official na. Pero nag-ano na si tarpaulin, nagsasabit na ng tarpaulin. Di po yan. Sa ngunyan, dahil pa man yan bawal. O, sige lang. Halimbawa Dahil pa man kasi dabaga na-file baga. Mayo pa man. Sige baga yan. Pero- Oo, may mga kuyat ng kanto pa. Haloy na. Okay. Yan. Okay. Okay, Hil. Oh yes. Okay, Ron, Jeff, yan ang sa tuyang pakikipag-uli kay Madam Nenet Ifundo. Ang kumilik register ka na abanwaning kamaliga, ay kakan kanaaman kamarinisor. Ano ko say na sa bagay talaga, garo didikit pa lang ma'am ang mga nagpaparehistro sa mga panay ano. Ayan, kaya yan nakuhataan sa indang sa indang assessment, can turn out kan sa indang voters registration digdig sa banwaning kanaaman. O yan, anong tatakan cellphone mo ngayon, Hil? Kuyan mo lang iniyo, Guro Oppo. ko yan. Ha? Huawei. Iyon na si Pigtaw ni Busing. Iyo, ayun eh. Kaya Mas magayon pa lang tong pigtatao kang opisina. kang busing. Oh. Kaya Ang bihira, mag-hakit no? mo sa busing, di ka magbakal sa diri. Tamas Ah. magayon. Okay, Ron, Jeff, yan yung technical na informasyon. Nakaulit mo niyan, ang ako malik register kan Banwaning Kanaman. Ang balita ko ngayon, darasendo kan Rice Coffee 14 in 1+1 para sa radyong balansyado, ni Marcel de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Todo. Aksyon! Okay, thank you, Hil, sa imong report na yan. Nakibanan si Ma'am Nanet Ipondo. Abante Ipondo. Ifundo. Yan ang apelido ko yan, partner. Dahil, yun talaga ba kung suba? Hmm. Dahil, dahil, Tugang to ni dating Vice Mayor Joel Abante. Yung nga, tapos nagom nin Ipondo. mga Ipondo. May aking Farah. O di paano na? Farah. Abante. Ipondo. O ano sabi kan driver? Sa gilid lang po ngayon. Oy, pabutan ko nin good morning. May mga message sa Toya. Tapig-announce na bagan sa Toyang Messenger. Listening po sa Adi Iriga. Family Caller. Good morning po sa Caller family dyan sa Iriga. Oy, Madam Ninette, manggayon lang kan boses mo, sabi ni Brother Bonnie mo. Ipinapaabot sa imo na magayon ang boses mo. Igwaman digdi idol. Grabe po ang tupada digdi sa Pasakaw. Oh, sa inyan. May pigbanggit sang compound. Dahito na mo nabanggiton ta kuyan man. Basta may tupada. PNP Pasakaw. Yung mga tupada da dyan. May pigbanggit digdi na compound. Nagudan pangalan na Domingo da, partner. Ha? Domingo. Ang pangaran? Oh, kada Domingo ang tupada. Linawin. Oy, ayan. Ano ta kadakol konsel nagme-message sa Toya? Siguro ko ini mga Membro kang councilors list. kan PCL ano. Uy, si mga mga membro diyan kan PCL. Glenn Hinyo, napapatintihan pa nagantabay. nga Konsel Glenn Hinyo, kan bula, si ama nagantabay. ni Kagawad Larry Nico Basmayor baga, si Manuel Larry, yaon pa dyan yaon na dyan tungo niyan sa St. Peter. Ayun, balik na. Okay. Konsel Glenn Hinyo, nagantabay. Musta ka na, idol? Baka yun ang sunod na magin may pwede kang bula. Ha? Kagawad Glenn Henyo, Siton Bula. Yan. Sige, commercial muna kita. Ano ba pang issue at yan lang sa samoyang pagbabalik? Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself saka full-service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service.
Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Hi, ini po si Imelda Papi. Inibitahan ko po kang mag-boss na magdango, magdalan, digdi po sa sakuyang bagong programa, digdi sa DWOK FM. Tuwing Sabado alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng aga, pinamagatang iba ka sa lahat. Magirilingan po kita ka-boss. Kaibahan ko digdi ang sakuyang tugang na si Eileen Papin, asin si Junie Abihuela. Sa rong portion digdi sa programa, iyo ang singing contest na matauning undra sa mga parakanta digdi sa satong probinsya. Para sa mga detalye, apudanin ni mga numerong ini 0968-2970-021 o kaya 0927-4211-075. Iba ka kung DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Eli, sinubukan kong uminom ng Santon Plus kasi mas masakit yung dalawa kong paa. Nagpapasalamat ko sa Santon Plus kasi malaki ang tulong sa ramdaman ko na arthritis at yung rayuma. Hindi na sumasakit. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mabiopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Luis And Alex for Rexona. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis clogging bacteria than regular soap. Use Rexona every day. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success. Our Learn As You Earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education. Nurturing better tomorrows for all. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin, ang fresh, di bumabiyahe ng malayo. At hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay, tinapay at palaman, siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh, di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Bibili sa mga butika. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Todo aksyon! Balik kita makatugang sa satoyang program. Alawi kan satoyang kumangsal la partner. Pasensya na ka mo. Marikasa na oras, igwa na po kita mga tugang ni 12 minutos, makalis na alas 10 nin pagkaaga. May nag-text digdi mga lado da kita partner. Ano man Paano da kita nin Sulo man lang si Boy Lado, bako man kita. paano da kita nin katatawanan. Kuyan po, dahil kita seryoso kan mga bagay-bagay. Oh. Taba ka maglainan sa to yung pagmati. Dakulan nagagadan sa stress. Yo. Lalo man pa mo ta- marasahas partner. Sabi nga ni Inrile, ano ito? Gusto ko. Okay ka. Ayos na sa mo nga. Iyo talaga gusto ko okay ka. Ano? Ang totoo sabi ka to ni Lily, gusto ko happy king. Oy, partner, ipapadagos ko itong tig-topic ta baga dyan sa Pasakaw Balatan. Gusto ko tapos-tapos. Sabi mo, baga tapos-tapos? Yeah, pwedeng na itapuson. Tapuson niyang ganiba. Oy, sa totoo lang, ini an malungkot. Sa totoo lang, ini an nakakalungkot. Alam mo, na-discover ko, partner? An balyo. An kantidad. Oo. Base sa, ano apod yan? Valuation? O zonal value? O assessment value? Kang arin. Kan daga, yun mga daga dyan sa mga lugar na tatamaan kan coastal road o kan road right of way. Malata na shock ako duman tanapuundaan presyo na pagbabasihan kan Kapitolyo partner 2 pesos per square meter. Nga ko ano? Igwa pa maning daga kayan ay day mo ngayon mababasol tayo kaya ngaya bukid iyan nga maghahali na yan sa record kang Provincial Assessor's Office sakot kan Municipal Assessor's Office kan San Fernando. Kudian sabi ni Bokal Anghel Naval kan magkauli-uli kami
iyan ngayon sinakalaag sa mga papel. Kundi di man nga mabakalan kapitulyong 2 pesos, tagabi naman yan. Di kun an 1 hectare, example lang, kung nakulaon baga ngayon ang daga mo, kung 1 hectare, di 10,000 square meter times 2 pesos. Di 20 mil. Di 20 mil sa naan sa 1 hektarya. Grabe naman. So, pig halimbawa niya, dyan baga ngayon sa Sitio Corazon, kung tanda mo, dyan sa Expansion Can Airport. Pili. Nagpon man nga dyan si presyo, 7 pesos per square meter. Kundi ginibumi nga itong nag 11-30 pesos man. So, naglangkaw. Okay. O, dyan nga ni sa pili, ining mainit na isong yan. Yan sa Kapitolyo. Kundi kung napapasala, may desisyon man dyan na ito daang pigbabanggit bagang 8. Baka may pigbabanggit digdi sa tao yung 8 sinakaulay ta. Itong nagtaram na sabi para umasya. Na may sa dirisan tulong hektarya. May mga may inikaya nasa court kaya ini ano. Yung ani. Kundi may mga previous decision na on court mahal man. Medyo maray man ang presyo. Kundi ko napapasala 20 to 30 pesos an range. Diyan sa presyong iyan. Okay, kung halimbawa ipagpalagtang 25 di 250,000 man. Yung ani. Sa kada square meter. Isumpay ta niya partner naman sa problema sa Pasakaw Balatan Coastal Highway. Iyan po kung ang pigpo problema ang tungkol sa presyo sa pagbakal kan mga daga po nindo, igwa manin tamang forum tangani po na pag-urlayan po yan. Pwede man yan na ireklamo sa korte kung yung gayo ang kinakaipo. Tanganing kung ano ang problema, resolveran sa matuninong, sa demokratiko, sa kalmadong solusyon. Kundi ang madigdi partner, may mga lokal man talaga na minsan, lalo na kung ang apektado mga TOs, mayo maning, anong apod ka ni, manadudulukan. Minsan talaga may mga pagkakataon na itong piglalalay guys sana, pigapapabayaan sana, o kundi dakulang bagay man na ini, na nabukasan ang isyong ini, na mapag-ulayan ang mga presyo talaga. Tapos, ang pinakamamundo digdi partner, taigwa talaga nin mga residente duman na maamaning kalaban-laban. Alam mo kung tano? Naka-star sinda sa isment. Ining gilid kan... Sa isment kan baybayon. Sa isment kan magiging tinampo, saka kan baybayon. Sa pagultanan sila. In short, squatter. Di ko niyan, paano ka man makakaklaim, tayo ka nga ni, illegal ng haman ang pagtugdok mo dyan. Pero pigasabi baga na, lawa yan mga squatter, tao man yan. Taho yan, obligasyon mangyari kan gobyerno, hanapan yan in relocation area. Relocation site na harani duman sa sendang paghanap buhay. Kaya mga squatter sa bukid, squatter sa gilid kan dagat, dahil mo man yan pwedeng gibo na squatter sa syudad. Dahil man yan taratao sa syudad. So, ihahanap yan kung saan na magiging bagong relocation site na pwede sila magtiri-tiripon, tibad nga ni magisindang bagong komunidad. Kaya hanap yan yung patag na kung saan dyan. Bumakal ang gobyerno na sendang paglilipatan. Kaya yan sanaban mga ang dapat na solusyonan, kundi iningani naman sa pagpapabakal. Kung inian nagdadanay na presyo partner, kung ako may kagsidil kandaga, mawawalan ako ng gana. Sa sarong kwintada. May sarong man yan na kwintada partner. Dakulang bagay yan kung ang daga mo may wason. Si daga mong mahiwas, madunar ka sa gobyerno, kung dunar pa o kung babakalon man dawa baratohon, pero ang daga mong mahiwason, malangkaw ang fair market value. Malangkaw ang balor, malangkaw ang tapos ikaw man dawa bakong ang balor ang pag-urlayan ta, daway ka man dagulang kaginawaan para sa imo na si daga mo magiging accessible na kan gabos na klase nin lulunadan, kabali na itong mga lulunadan na pwedeng makapagtransportar palaog asin paluwas kan kung ano man na produkto
pasiring dyan sa pagsasadiri mo. Tama ka dyan. Malangkaw an balor kan sa imong daga. Kundi kaya nga di ba may mga technique partner ang mga mayayaman? Di ba ka sa naga? Usong-uso yan? Oo. Diyan sa Almeida. Madonate nga kung daga. Kan matinampuan baga ilingangon yan. Ano na namumugtak mo yan sa Almeida? Mga darakulang budiga. Yeah. Mahal na pati ang presyo kan daga. Na dating kaumahan. Si Aram kuha dyan, pati si mga nakaturo ko, pigdo na rampang daga. Oo. Kaya baga jackpot. Bako, sabi sa partido, bakon iyo? Ay, yung gayo ka. Ayo, yung gayo ka, Noy. Pigpakaray si tinampo, ginibuan na way. Kaya may mga kanya-kanyang style nga na yan na makaipuan mong magsakripisyo ka. Kundi balik kita dyan sa pasakabalatan. Ilongon mo, ang sistema palan, bago babakalong kang gobyerno, siyempre may proseso. Di man pwedeng mayo. Ang kada baga pinapaluwas na kwartahali sa gobyerno, kasi hoda milyones yan o sentimos, kinakaipuan mag-agi sa tamang proseso ang pagluwas kang kwarta. Yun ang transaksyon mo niyan sa gobyerno. Magsadit, magdakula, anhibugan dokumento parehas. O ngunyan na pag-abot tigdi sa pagbabayad, number 1 baga, nababanggit na, nadadangog na, dapat may titulo. Ako na experience ako na partner magpatitulo ning daga. Ang daga na pigpatitulohan ko nga ni kasadit-sadit sa naman ang rekisito sa kudan na ginastos damot tamaagi ka sa Bureau of Internal Revenue, maagi ka sa Assessor's Office, igwapanin mga naglalakaw-lakaw, talaga mo man mapupukusan ang pag-asikaso ka yan. Kaya kung ang paglakaw mo nin papel kan titulo, pag malakaw ka naman ng titulo, dapat numero 1 partner, bayad ang amilyar. Ang tax. Real property tax. Real property tax. Makuha ka pang ko yan. Tax declaration. Certificate of tax declaration. Yan. Kaya pag makuha ka kayan, magastos. Kaya kung ang kabos na bagay na yan, aasikasuhon personal. Kung mayo ning sabihin tang magayuda, aasikasuhon personal, baka magluwas amanos. Si presyo kan daga, sagod si presyo kan pag-asikaso mo kan lote mo, baka nga ni kung malas-malasong ka partner, baka malugi ka pa. Pwede. Ano sa pero dahil man kung ang kaparati dyan partner, ang kaparati dyan pero ang kaparati dyan ang makakabali duman sa project portion man sa nakandaga mo. Okay nga kung dikit magdakula malakaw ka pero ang paglakaw mo kayan si kabilugan naman kan lote mo bago man na ito sa nang hahagupon iyon. Ang mangyayari kayan magiging titulado si daga mo, si kaintiruang kan daga mo, tapos parte kan si daga mo, maipapabakal mo kung ipapabakal mo na gaduman sa gobyerno. Unta ni bangani baga kayan sabi pigdudunar ng tuyo ta. Ang bawi dyan pagabot kan huring panahon. Malay mo. Ikasikag sa diri kadtong daga na binatak kadtong tinampo. Sa imo tong lote digdi ara mo daw na sa paaging iyan maabot ang panahon na pigigibok kang mayamanon kang gobyerno. Malaga lang ning resort. Ta sa imo tong itaas sa imo manggirara ni baba. Ang kalenderos mo gobyerno. Kung mahiwas ang daga mo. Kung mahiwas ang daga mo, automatic may kuyang ka. Mainit beach resort ka diyan sa Balugo, Pasakaw. Ta si daga mo na tinampuaning magayon, naabutong ka na. Pero kung ako, partner, ang daga ko ngayon babayadan man lang ng 5,000, 8,000, o daw pa 10,000. Sa Indo na yan. Donate ko na yan. May kaman sa inom-inuman. Ako nag-donate ako ning daga. Basta pag-ibuhan nindo ko ning tarpulin. Salamat, Ron Inon, sa imong donasyon. Kung nga ni, sige ang pag-ibong tarpulin. Ito nga ni nga dyan, nakalbo. Inin tinampong sako ni. Kung bako sako. Yan. Dahil ini magiging tinampo. Yan.
Platika. Ayan. Kaya, kuya na kunig di. Bigbibisto ako kunig di. Oh. Oh, ayan. Kanya-kanyang style lang yan. Tungod na yan. Sako yan. Kaya, pero seryoso to. Ah? Seryoso to. Kung igwa ka dyanin. Igwa ka dyanin. Daga na pigaapod na igwanin. Beach front. Meaning katubang ka kadtong dagat. Jackpot? Don, ron. Noon. Todo Action Resort. Bakit ang report? Ambi, ano. Oy, may kuya ka pa dyan. Babasahon ka pa dyan. Tama, paluway-luway na kita. May bagong policy ko niyan. Dapat 5 minutes. Maghali na nakaabang kuya na. Ang sasangkot sahon na partner, nakaready na. Sibuyas, bawang. Pigihinguro natin. Kalunggay garo, ang titira na. Yan na dyan na naka-ready na ni Papa Bert ang alkalde sa kusina. Oy, ini mo na ho. Ano, binasa na ni Yun na, Suwato. rats, dae. Yun na ni. Rats sa daon tanang... Sige, kuha kita nin rapol. Sige, partner, ang rapol. Anang gana. Taga number 345, Zone 3, West Marupit, Kamaligan, Camarines Sur. Jose Ruel Alvarez. Congratulations. Right, gabing tao dyan sa luwas sa partner. Sige, alabang. Dakol. Pirila. Sige, i-claim mo na lang ang premyo. Ha? Di, itaw mo. Ito na, replay. Ikaw, ayaw replay. Ini replay. Yun na po ang tunay na nanggana. Nagiging kubinig. Sumago na itong ako. Yaon sa tungod ko. Dinali ko. Okay. Otro Anripiki. Okay. Kaya pala na to. Si nanggana na pala ito sa bago. Sige, makonsilo. Sige, o yan. Ribayan tapo ka ni. O yan sa Ten Rapol. Ini po, totoo na niya. Okay. And the winner is Miss Yolanda F. Abuela or Abunda. Dahil ko masiguro ha. Surat mo po ni. Pero ulit na partner. Mahogany Street, Zone 5, Peña Francia, Naga City. Okay, apo na lang yan sa cellphone. May cellphone number man dyan. Okay. Apo na ka lang. Congratulations. Sige po, sa pagikayan, luway-luway na kita partner. Okay, salamat po sa sendong pagkantabay sa kontrol ng kaibanan ta Ferdinand Losada. Ako po ang sendong lingkod, Ron Enon. Ako man po si Jeff Pasubilyo. Salamat po kan sa sendong pagkantabay. Diyos maray na agagirare po sa nugabos. Mapa sa tuyo man pulugod ang bendisyon na sinanbiyaya kan mahal na Diyos. Ang bungkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa Bodega.